ចាសសូមគោរពនឹងជម្រាបសួរប្រិយមិត្តទស្សនិកជនជាទីគោរពនិងជាទីមេត្រីស្វាគមន៍លោកអ្នកនាងមកកាន់ការជម្រាបជូននៅព័ត៌មានកំសាន្តឬ EU 2 បណ្ដាញទូរទស្សន៍ព័ត៌មាន BTV ព្រឹត្តិការណ៍ស្នេហ៍ជនផ្ដើមជាមួយនឹងព័ត៌មានកំសាន្តជាតិចិនបុរីថ្ងៃនេះការប្រជុំសប្ដាកន្លងទៅនេះលោកឈឹមសក្តាដែលជាតារាសម្ដែងនិងជាតារាចម្រៀងគឺបានបង្ហាញវត្តមាននៅក្នុងជាតំណាងជាហាងពេជ្រដ៏ល្បីមួយកន្លែងប៉ុន្តែមិនមែនក្នុងនាមជាអ្នកសិល្បៈនោះឡើយ ការប្រជុំសប្តាហ៍កន្លងទៅតារាចម្រៀងនិងជាតារាសម្ដែងលោកឈឹមសក្តាត្រូវបានហាងពេជ្រស៊ីធីដាយមន្ដជ្រើសរើសជាតំណាងដើម្បីឲ្យចុះអនុសារណៈយកយល់គ្នាជាមួយឃ្លាំងលក់រថយន្តមួយកន្លែងយីហោរេកសូឈៀននិងភីលៀងទិញលក់រថយន្តគ្រប់ប្រភេទដែលមានទីតាំងស្ថិតនៅតាមបណ្ដោយផ្លូវសូឡាលេខ 306សង្កាត់អូបៃក្អមខណ្ឌសែនសុខរាជធានីភ្នំពេញដើម្បីបង្កើននៅលក្ខខណ្ឌរួមគ្នាមួយជំរុញអាជីវកម្មទាំងពីរនៅអំឡុងចុងឆ្នាំនេះ លោកឈឹមសក្តាដែលត្រូវបានគេស្គាល់ថាជាតារាសម្ដែងដ៏ល្បីប្រចាំកម្ពុជាហើយថែមទាំងមានជំនាញសិល្បៈជាច្រើនទៀតនោះបានទទួលនៅតំណែងថ្មីខុសពីអាជីពសិល្បៈគឺជាអគ្គនាយកផ្នែកទីផ្សាររបស់ហាងពេជ្រស៊ីធីដាយមន្ដនិងជាតំណាងហាងពេជ្របង្កឲ្យមាននៃការចាប់អារម្មណ៍ខ្លាំងពីសំណាក់មហាជននៅក្នុងឱកាសនៃការចុះអនុស្សរណៈយកយល់គ្នារវាងហាងពេជ្រស៊ីធីដាយមន្ដនិងឃ្លាំងលក់រថយន្តរីកសុជាតិនិងភីលៀង លោកឈឹមសក្តាបានលើកឡើងថាកន្លងមកលោកធ្លាប់លើមហាជននិយាយថាអ្នកសិល្បៈស្រុកខ្មែរមិនចេះអ្វីក្រៅពីការសម្ដែងតែពាក្យនេះលោកអះអាងថាប្រៀបដូចជាការមើលស្រាលទៅដល់អ្នកសិល្បៈប៉ុន្តែសម្រាប់រូបលោកយល់ថាអ្នកសិល្បៈមួយចំនួនធំនៅពេលបច្ចុប្បន្ននេះមិនដូចពីមុននោះទេគឺពួកគាត់មានសមត្ថភាពក្រៅពីសិល្បៈដែលខ្លះបានចំនួនធំៗខ្លះទៀតមានការងារផ្សេងៗនៅតាមក្រុមហ៊ុនមិនចាញ់មហាជននោះដែរ ជាស្ដែងដូចជាលោកផ្ទាល់នៅពេលដែលជួបទៅនឹងវិបត្តិ COVID-19 គឺលោកមិនអាចរងចាំការងារសិល្បៈនោះទេត្រូវតែប្រើប្រាស់ជំនាញដែលបានរៀនសូត្រមកប្រើប្រាស់ទើបធ្វើឲ្យលោកទទួលបានតួនាទីជាអគ្គនាយកផ្នែកទីផ្សារនៅហាងពេជ្រមួយនេះបាទបើនិយាយពីអារម្មណ៍វិញគឺសប្បាយចិត្តព្រោះថាភាគច្រើនសិល្បករសិល្បការនីរបស់យើងភាគច្រើនគាត់អត់សូវបានយកជំនាញរបស់គាត់ ទៅប្រើប្រាស់ក្នុងសង្គមនៅខាងក្រៅពីចឹងគាត់ប្រើជំនាញគាត់នៅក្នុងវិស័យសិល្ពៈពីចឹងដែលធ្វើឲ្យសង្គមនៅខាងក្រៅគេភាកមិនខ្ញុំមិនមិននិយាយចំទាំងអស់ហើយប៉ុន្តែមួយចំនួនគាត់និយាយថាអ្នកសិល្ពៈអត់ចេះអីក្រៅពីការងារសម្ដែងចាំមិនថាគាត់អាចនិយាយពាក្យប្រមាណនេះអាចនិយាយពាក្យថាមើងងាយដែរមើងងាយចំពោះអ្នកសិល្ពៈព្រោះអ្នកសិល្ពៈយើងសម័យនេះជាច្រើនគឺមានទាំងទេពកោសល្យមានទាំងចំណេះដឹងស្ទើរតែគ្រប់
ca rô xí nơi bản đa cổng hôn xanh xanh tiệt. Đôi chìa nhóm bạc, tôi chỉ nhóm xa máy ní cứ câu rả ná, chẳng phần này xa lạ bạc cứ ở xa miên là vô tràn thề. Bà chẳng nhóm gọt ai nhạc đê chăm phần này xa lạ bạc đôi kìa. Chẳng nhóm trai bà xa mặt tập hiếp chùm này chùm nên bảo nhóm đầy nhóm miên kháng kháu khóc bì xa lạ bạc. Chẳng bà nhóm bà chùm nên bảo nhóm đầm bấy bằng hai anh ta tư xe xử chân có đôi chia fan bảo nhóm tha. Xa máy ní mình tha tại nhóm đứa con nạ xa lạ bạc đó tê tiết. Quát mình men miên chùm nên tại mùi tê. Bà quát miên xa mặt tập hiếp ai bà có một bộ rào xì đưa có thuê cả anh xem xanh bàn chỉ tràn tiết bà. Bà chỉ trong cái này nhóm bà sâu mà ở con tại đó là mặt đa nè con trô tặng ở đại quát tay tay con trô trong bà để tới tăng vì châu xa lạp bạ rồi hôn mà đọc bạch bọn hơi có sâu mà ở con đó là tại chốn bỏ xịt thì đầy mắn có đôi chìa tại chốn bỏ rít sọc chết nâng phải liêng hai có sâu chung bà ơi bố có tặng ở khí miên sạc đây sọc sạc đây chẳng bàn hai giờ tới thưa đồng nào tên nào mà ná và cộng đại sự vật tiếp hai cộng click thay đổi sàn nào máy cà phê luôn tặng ở khnề bà sông ban sắc đây sốc đây chấm ra tặng ở khnề bà ở quân lô cơ bản lắc láng thay âm audio nick nông bầm nong chấm rón phanh lụ ở bờ rạch chốn đào miết này thay nẹt tinh rạch chốn crop mode crop series pi kheang rạch chốn rich sốt chiên nâng phe liếng nâng tự ban chỉnh chiên bịch mũi vùng đào mình đầm láng đầm lại rạch chốn
How some of Attitichon, Chill Kring Pick Nong Hang City Diamond, got the two band cab and shot them light, lured John Picknong Clank Nippon Dye. Look hack at prom praying in and chumron out picky tank pee to two band attack for a yachi room. How I can eat and mool could look through palette chee video spot, Nung Bong Hot Chai Chai, Knong Nim Chee, the Nang Chi Chiran Tit, Bontopi MOU knee. Looks rarity, Yoko Crump, Night Loop, Bracham Clang, Lord John Arisuchit, Nung Piling, Bancha Tok Tat, Niku Chicket Sahaka, Dining Chumron out if San Lord John Nuknum Clang Robot Loop, Mean Kam Nan Kantai Loon, Strope that MOU knee, Nung Four Room Clear Diamond Kam Nut Riyak Pale, Paul Ku Ang Nung Charan Chanam Chumu Clear. Cap Dow Chun Nurk at Dope Pit Niku, Mundam Lang Dam Lai, Lord John Nute, that look at Ang Taku Chicol Cap Dal Pit Chun Bontime, Pillar, How net that the two band got do Niku, Rock Tang net thing, but like Nung Bong of Lua, so tied the two band do the Knear. Look at Niku Chicol Cap, look the chet down by our picky tank peak and time mean tip Sachin Lang, Diamond Men Chica Room Knear, look bulk Dam Lai, that were out at the Junjum Night Cantai Chat, Nu Lawi. Đợt xa tay ở nhóm mơ khơi nhà khang ở hang pích quạt ở lụa và tập hoa lõ tí mới từ nay còn được phép mình khóc nên bị khang đội dân ở đi số chuyện đang phi liêng gì nhưng chắc mình thấy ở dương anh đang chập đại cục nhà bán đợt xa tại nhóm thơ của mỗi sân đi láng cứ đầm bay lực ở tệ chuẩn lực tất chất đỏ tệ chuẩn đại khót không chiêu đội dân của dương chuẩn ca bong tình hết miền bắc ôn mà tình điểm nhưng chắc đầm bay lực tất chất đỏ tệ chuẩn được không nhỉ của nhóm man bằng ca nơi ca bị thi của mỗi sân bị sai đấy chúng mới là hang Pick City Diamond, thưa promotion tinh lán thay một diện Pick Diamond đó, đòi giá phí âm mình cầm mặt tiền.